Күндүтүк саныыр, маанытык ытыктыыр эдьиийдэрин, Саха сирин үөрэхтээһинин бочуоттаах бэтэрээнэ, үөрэҕирии, үлэ уонна тыыл бэтэрээнэ, Ньурба улууһун Малдьаҕарын бочуоттаах олохтооҕо Мария Васильевна Васильеваны 90 сааһын туолар ытык сааһынан ис сүрэхтэн күндү дьоно эҕэрдэлииллэр. Эн үлэҕэ сыһыаныҥ, олоххо баай көрүүҥ, үөрэҕиҥ, санааҥ күүһэ биһиэхэ куруук холобур буолар. Бу үтүө кэрэ бэлиэ күҥҥэ күн сирин күндүтэ үтүөтэ эйиэхэ эрэ ананнын. Эдэрдии дууһалаах, көхтөөх туруктаах этэҥҥэ буоларгар, Сахабыт сирин алмааһын курдук кытаанах доруобуйаны баҕарабыт. Баҕа санааҥ барыта барҕара туолуохтун, алгыспыт үтүөтэ, санаабыт сырдыга эйиэхэ тиийиэхтин. Айар талба талааныҥ, тобуллаҕас толкуйуҥ кэнчээри ыччаты үөрэтэ туруохтун. Иэйэхситтэриҥ куруук эҥэрдэстиннэр, айыһыттарыҥ аргыстастыннар, араҥаччылыы сырыттыннар диэн истиҥ иһирэх тыллары тириэрдэллэр Мэҥэ Хаҥаластан Аргуновтар, Васильевтар, куораттан Гороховтар, Прохоровтар, Ивановтар, Ньурбаттан Егоровтар, Татариновтар. Истиҥник саныыр, таптыыр эдьиийдэрин, эбэлэрин, хос эбэлэрин, Ньурба улууһун Малдьаҕар нэһилиэгин ытык олохтооҕо, үлэ, тыыл үөрэҕирии бэтэрээнэ, сэрии сылларын оҕото Мария Васильевна Васильеваны ыам ыйын иккис күнүгэр 90 сааһын томточчу туолбутунан ис сүрэхтэриттэн эҕэрдэлииллэр уонна маннык этэллэр. Эдэрдии эйэҕэс дууһаҕынан, сайаҕас санааҕынан чугас аймах билэ дьоҥҥор өйөбүл-тирэх буолан араҥаччылыы сылдьаҕын, биһиэхэ холобур буолаҕын, өссө да тулалыыр дьоҥҥун үөрдэ-көтүтэ, доруобайдык сырыт, кууһабыт, сыллыыбыт диэн ис сүрэхтэн этэллэр Кураевтар дьиэ кэргэттэрэ. Күндү тапталлаах кэргэнин, күн сирин көрдөрөн көччөх гынан көтүппүт күн күбэй ийэлэрин, күҥҥэ тэҥнээх эйэҕэстэ бээлээх эбэлэрин, хос эбэлэрин, Сунтаартан төрүттээх Таатта Ытык Күөлүгэр олорор педагогическай үлэ бэтэрээнэ Зоя Афанасьевна Колесникованы ыам ыйын үһүс күнүгэр 85 сааһын томточчу туолбутунан сахалыы сайаҕас, урааҥхайдыы уйаҕас санаанан уруйдууллар, айхаллыыллар. Таптыыр киһибитигэр баҕарабыт саха алмааһын курдук кытаанах доруобуйаны, туох баар үтүөнү, кэрэни, дьоллоох олоҕу. Куруутун үөрэ-көтө сылдьаргар оҕолоруҥ, сиэннэриҥ, хос сиэннэриҥ тапталларыгар уйдаран, олоҕуҥ киэркэйдин, тулаҕар наар үтүө эрэ аргыстастын. Барыбытыгар өссө даҕаны өйөбүл-тирэх буолан, өссө да уһуннук олороргор баҕарабыт. Эйигин олус күүскэ таптыыбыт, ис дууһаттан иэйэн, сахалыы сыллаан сырылатабыт дииллэр истиҥ эҕэрдэни кытта кэргэнэ, оҕолоро, сиэннэрэ, хос сиэннэрэ Ытык Күөлтэн, Дьокуускайтан, Айхалтан, Новосибирскайтан, Москваттан, Чехияттан. Горнай улууһун Октябрьскай нэһилиэгиттэн төрүттээх Дьокуускай куоракка олорор СССР үөрэҕириитин туйгуна, Бэрдьигэстээх иккис нүөмэрдээх орто оскуолатыгар география учууталынан 30 сыл үлэлээбит күндү ийэлэрин, эдьиийдэрин, эбэлэрин Аграфена Кирилловна Коврованы, Аргунованы 85 сааһын туолбутунан итиитик-истиҥник эҕэрдэлииллэр, күн сирин бары кэрэтин аныыллар. Күндү киһибит, оҕо сааскыттан сэрии ыар сылларын ыарахаттарын эккинэн-хааҥҥынан билэн, эрдэ аҕата суох хаалбыт дьиэ кэргэн тутаах киһитэ буола улаатан, туохтан да чаҕыйбат, булгуруйбат эр санааланан, үлэни харса суох кыайа тутан, таһаарыылаах олоҕу олорон кэллиҥ. Аймахтаргар, бииргэ үөрэммит, үлэлээбит доҕотторгор, үөрэппит оҕолоргор үтүө холобур буолаҕын, дириҥ ытыктабылы ылаҕын. Бииргэ төрөөбүт балтыҥ биэс оҕотун ийэ-аҕа кэриэтэ иитиһэн, үгүс ыарахаттары тэҥҥэ сүксэн кэлбитиҥ. Билигин биһиэхэ барыбытыгар эбээ, хос эбээ буолан, эйэҕэс дууһаҕынан, киэҥ көҕүскүнэн, сүбэҕинэн-амаҕынан араҥаччылыы олороҕун. Элбэх сиэннэргин, хос сиэннэргин Олох үөрүйэхтэригэр иитэн-үөрэтэн, такайан, күүс-көмө буоларгар барҕа махтанабыт. Күндү эбээбит, ыалдьар кырдьар диэн аахсыбакка, чугас дьонуҥ сылаас сыһыаныгар куустаран өссө да уһуннук, дьоллоохтук олороргор баҕарабыт дииллэр истиҥ эҕэрдэни кытта кыыһа, бырааттара, балта, сиэннэрин дьиэ кэргэттэрэ Ковровтар, Охлопковтар, Юрьевтар, Мохначевскайдар, Катакиновтар, Даниловтар. Сааскы күммүт килбик-килбик кыыһын кытта көрүстэ. Көрүөһэ күөх да халлаан ыллыах эрэ. Хаҥалас улууһун Харба атах сэлиэнньэтиттэн төрүттээх Дьокуускай куоракка олорор, өр кэмҥэ Пушкин аатынан библиотекаҕа үлэлээбит СССР култууратын туйгуна, бэлиэ хаһаайына, баар-суох күндү эдьиийдэрин Галина Ильинична Местникованы 85 сааһын томточчу туолбутунан ис дууһаларыттан үөрэн туран эҕэрдэлээн, истиҥ иһирэх тыллары тиэрдэллэр. Эн амарах үтүө санааҥ, күүстээх көмөҥ, өрүү биһиэхэ кыһамньыҥ умнуллубат үтүө холобур буолар. Күндү киһибитигэр кытаанах доруобуйаны, чэгиэн туругу, үтүмэн үөрүүнү баҕарабыт. Санаабытыҥ барыта табыллан истин, толкуйдаабытыҥ тобуллан истин. Өссө да өр кэмнэргэ чэгиэн-чэбдик сылдьаргар, кырдьары билиммэккэ уһуннук олороргор, өрүү-көтүү арыаллатан дьоллоохтук олороргор алгыс тылбытын этэбит. Аҕыс иилээх-саҕалаах, атааннаах мөккүөрдээх орто бараан дойдуга сибэккилээх хонууну туоруур курдук эриэ-дэхси буолбатын өйдөөн туран, олоххо буолар араас түгэннэри сүрэҕиҥ истиҥ сарыалынан сырдатан, дьоҥҥо-сэргэҕэ харыстабыллаахтык, олоххор истиҥник сыһыаннаһан, кэрин кэрэһэлээн, үтүөнү үксэттин, элбэҕи ситистин, үрдүктэн үрдүккэ дабайдын, үтүө-мааны далбар хотун буоллун диэн иэйиилээх, иһирэх тыллары туһаайаллар балтын Алина, бырааттарын Федор, Иван Шишигиттар дьиэ кэргэттэрэ бука бары. Өлөөн бөһүөлэгиттэн Москва, Алма-Ата, Улуу Новгород, Томск уонна Дьокуускай куораттартан. Потребкооперация бэтэрээнэ, коммунистическай үлэ ударнига, социалистическай куоталаһыы кыайыылааҕа, элбэх махтал, грамота хаһаайката, Ньурба кырдьаҕас олохтооҕо, тапталлаах күндү ийэлэрин, эбэлэрин, хос эбэлэрин Христина Гаврильевна Захарованы 85 сааһын туолар ытык-мааны күнүнэн истиҥник эҕэрдэлииллэр, бастыҥ баҕа санааларын киниэхэ аныыллар. Баҕарабыт чэгиэн-чэбдик доруобуйаны, ыраас, эйэлээх халлааны, куруук үөрэ-көтө сырыт, күүскэ сыллыыбыт дииллэр бары үтүөнү кытта Дьокуускайтан, Ньурбаттан оҕолоро, сиэннэрэ, хос сиэннэрэ. Күн сирин кэрэтин бэлэхтээбит күн күбэй ийэлэрин, эбэлэрин, Мэҥэ Хаҥалас улууһун Чалҕаа нэһилиэгиттэн төрүттээх СССР култууратын туйгуна, үлэ бэтэрээнэ Местникова Шишигина Галина Ильиничнаны 85 сааһын туолбут үөрүүлээх күнүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлииллэр, үөрүүнү үксэтэр иэйиилээх тыллары аныыллар. Чугас дьонуҥ туһугар ахсаабат кыһамньыҥ, улахан тапталыҥ, ураты сэмэй майгыҥ, үлүскэҥ үлэҥ иһин сүһүөхтээх бэйэбит сүгүрүйэн туран дириҥ махталбытын тиэрдэбит. Ытык-мааны киһибит, Бу курдук олоххо дьулуургун ыһыктыбакка, ыалдьары билбэккэ, кырдьыыга бэриммэккэ этэҥҥэ сылдьаргар баҕарабыт. Үс кутуҥ бөҕө буоллун, ийэ кутуҥ илгэлэннин, салгын кутуҥ алҕаннын, буор кутуҥ буҕатыйдын. Сүргэн көтөҕүлүннүн, санаабытыҥ сатаннын, оҥорбутуҥ суолланнын, толкуйдаабытыҥ туоллун. Дьол-соргу тосхойдун диэн алгыс баһын сыалыыллар Дьокуускайтан уола, кийиитэ уонна сиэннэрэ. Күн тэҥэ күндү ийэ, эбэ, хос эбэ Мария Дмитриевна Алексеева Суккуй Маай бу дьыл ыам ыйын маҥнайгы күнүгэр лоп курдук 85 саан туолла. Кини оҕолоро, сиэннэрэ уонна хос сиэннэрэ ис сүрэхтэриттэн итиитик-истиҥник бу дьоро күнүнэн эҕэрдэлииллэр. Баҕарабыт өссө да биһигини үөрдэ-көтүтэ сылдьаргар, доруобай, чэгиэн буоларгар, бу үрүҥ күммүт үтүө-мааны сиригэр наар сырдыы, мичээрдии, эйэҕэс майгыгынан үрдүккэ-сырдыкка угуйа сылдьаргар ааттаан көрдөһөн биэрэбит. Ийэбит Ньурба улууһугар иккис Бордоҥ нэһилиэгэр 1938 сыл ыам ыйын маҥнайгы күнүгэр күн сирин көрбүтэ. Оҕо сааһа Бүтэй Бүлүү үрдүк кытылыгар ааспыта, оскуоланы Антоновка сэлиэнньэтигэр үөрэнэн бүтэрбитэ. Ол кэннэ Дьокуускай куорат иистэнньэҥ үөрэҕин ситиһиилээхтик бүтэрэн, дойдутугар кэлэн, Ньурбатааҕы промкомбинакка сэбиэдиссэйинэн өр сылларга үтүө суобастаахтык үлэлээн кэлбитэ. Кэргэнинэн Прокопий Иванович Алексеевтыын 63 сыл устата бииргэ ыал буолан уонна оскуолаҕа биир паартаҕа олорон күн бүгүҥҥэ диэри бииргэ сүүстэриттэн өйөнсөн олохпут үүт тураан олоҕор эйэ дэмнээхтик олорон иһэллэр. Кинилэр иккиэн тулаайах, сэрии оҕолоро, аас-туор олоҕу ааһан, күүрүүлээх үлэ үөһүн ортотунан ааспыт буоланнар, улахан итии сүрэхтэрэ биһигини инникигэ сирдииллэр уонна ыҥыраллар. Күндү ийэбитин, эбэбитин, хос эбэбитин өссө төгүл төрөөбүт үбүлүөйдээх күҥҥүнэн итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибит, күүскэ да күүскэ кууһабыт уонна сыллыыбыт диэн үөрэн-долгуйан туран этэллэр уолаттара, кийииттэрэ, сиэннэрэ уонна хос сиэннэрэ Дьокуускай куораттан. Ийэ кэммит мичээрин, истиҥ сылаас сыдьаайын, иҥэриммит буоламмыт, иэйэн-куойан эридэхпит, махтал буоллун киниэхэ, мап-мааныкан киһиэхэ, муҥхалы муҥкук диэбэккэ, маанылаах тириэҕэ, махтал буоллун киниэхэ, мап-мааныкан киһиэхэ, муҥхалы муҥкук диэбэккэ, маанылаах тириэҕэ. Мындыр тарбах анньыбыт, мандардара буоламмыт, миҥэ үөһэ туойаммыт, мөхтөрөхтөн истэхпит, махталы буоллун киниэхэ, мап-мааныкан киһиэхэ, муҥхалы муҥкук диэбэккэ, маанылаах тириэҕэ, махтал буоллун киниэхэ, мап-мааныкан киһиэхэ, муҥхал муҥкук диэбэккэ, маанылаах тириэҕэ. Маҕан баттахтаҕыстын мэлдьи кыра дьоннорго минньигэстэй кэһиитин мунньан эмиэ уурдаҕа махтал буоллун киниэхэ мап-мааныкан киһиэхэ муҥхалы муҥкук диэбэккэ маанылаах тириэҕэ махтал буоллун киниэхэ мап-мааныкан киһиэхэ муҥхалы муҥкук диэбэккэ маанылаах тириэҕэ Тоҕойдору туораммыт, тумуллары быһаммыт, тиийэн үөрдүөх кинини, таптал куттаах киһини, махтал буолун киниэхэ, мап-мааныкан киһиэхэ, муҥхалы муҥкук диэбэккэ, маанылаах тириэҕэ, махтал буоллун киниэхэ, мап-мааныкан киһиэхэ, муҥхалы муҥкук диэбэккэ, маанылаах тириэҕэ, маанылаах тириэҕэ, маанылаах Чурапчы улууһун олохтооҕо, Россия бочуоттаах кинематографиһа, Суруналыыстар сойууһун чилиэнэ, үлэ, спорт бэтэрээнэ, тапталлаах кэргэнин, аҕаларын, эһэлэрин Платон Васильевич Коркины 75 сааһынан ис сүрэхтэриттэн итиитик истиҥник эҕэрдэлииллэр, күн сирин бары үтүөтүн киниэхэ аныыллар. Эн олоххо, үлэҕэ, дьоҥҥор-сэргэҕэр сыһыаныҥ, махталыҥ, биһигини сахалыы иитииҥ, холку майгыҥ өрүү холобур буолаллар, олоххо эрэли, тулууру иҥэрэллэр. Дьоҥҥо үтүө сыһыаныҥ, эйигин көрсүбүт эрэ киһи билэрэ эн олоҕуҥ биир үтүө өрүтэ. Сүөһү иитэн, оттоон-мастаан, уолаттары биһигини үлэҕэ үөрэтэн, барыбытын үрдүк үөрэхтээн үлэһит ыал оҥордуҥ. Эйиэхэ махталбыт муҥура суох. Күндү киһибитигэр баҕарабыт чэгиэн-чэбдик доруобуйаны, барыбыт үөрүүтүгэр үйэҥ уһаатын, сүбэ-ама буола үөрэ-көтө сырыт диэн эҕэрдэлэрин этэллэр кэргэнэ Клара Дмитриевна, оҕолоро, сиэннэрэ. Ытык-мааны дьоннорун, аҕыс оҕо ийэлээх аҕатын, элбэх сиэн хос сиэн тапталлаах эбэлээх эһэтин, Ньурба улууһун Хорула нэһилиэгин олохтоохторо Евдокия Петровна уонна Алексей Александрович Иннокентьевтары ыам ыйын үһүс күнүгэр ыал буолан эйэ-дэмнээхтик эн-мин дэсиһэн 60 сыл олорбуттарынан иһирэхтик эҕэрдэлээн уруй-айхал тылларын этэллэр. Бу күн саҥаттан ыал буолбут кэриэтэ сананыҥ, эһиги иннигитигэр олох кустук араас өҥүнэн оонньуурун умнумаҥ, эһиги эйэҕэс ыалдьытымсах сиэргит, үлэттэн дьоллонуугут, Үөрүнньэм майгыга чугас дьоҥҥутугар үтүө холобур буолар. Кырдьыы кыттыспатын, ыарыы алласпатын, дьол-соргу тосхойдун, эдэрдии эрчимҥит уҕараабатын, амарах сүрэххит сылааһа намыраабатын, баҕа санааҕыт барыта туолуохтун. Оҕолоргут, сиэннэргит, хос сиэннэргит, аймахтаргыт, чугас дьоҥҥут тапталыгар бигэнэн, истиҥ-иһирэх сыһыаннарыгар, өйөбүллэригэр уйдаран, өссө уһун үйэлэниҥ. Таптыыбыт, сыллыыбыт, күүскэ кууһабыт диэн үөрэн долгуйан туран этэллэр оҕолоро, сиэннэрэ, кийииттэрэ, күтүөттэрэ, хос сиэннэрэ. Үөһээ Бүлүү улууһун Хомустаах нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо, истиҥник таптыыр кэргэнин, аҕаларын, эһэлэрин Анатолий Гаврильевич Никифоровы 70 сааһын туолбутунан эҕэрдэлииллэр, истиҥ тыллары бу курдук этэллэр. Киэн туттар таптыыр киһибитигэр чэгиэн доруобуйаны, дьолу-соргуну баҕарабыт. Үөрүү үктэллэн, дьол доҕуһуоллан диэн туох баар бары үчүгэйи баҕараллар Никифоровтар. Күндүттэн күндү ийэлэрин, эбэлэрин, саҥастарын, Өймөкөөҥҥө олорор үлэ бэтэрээнэ Мария Афанасьевна Слепцованы муус устар 27 күнүгэр 70 саан туолбутунан эҕэрдэлииллэр, таптыыр дьоно. Талан ылбыт идэҕинэн уһун кэмҥэ медсиэстэринэн нэһилиэккэ үлэлээн бочуоттаах сынньалаҥҥа олороҕун. Сымнаҕас майгыгын, үтүө санааҕын үрдүктүк сыаналыыбыт. Баҕарабыт чэгиэн доруобуйаны, ыра санааҥ туола туруохтун. Чугас дьонуҥ, кыыһыҥ, сиэниҥ сылаас сыһыаннара араҥаччылыы сырыттыннар диэн үтүөнү түстүүллэр Өймөкөөнтөн, Нам Модутуттан Дьяконовтар, Чурапчыттан Сивцевтар. Артыканын арыйаммын, ааспыт олоҕу эригитэн тариталан аһабын. Ужурум алайын төлөкө түлбэ оҥостон эригилинни төрүдүбэ. Өбүгэр ыллыгар Многоуважаемую Араиду Егоровну Николаеву, руководителя компании Family Office Incorporated, президента МБФ помощи одаренным детям КЮН, члена неприкосновенности Организации Объединенных Наций ЮНЕСКО, поздравляют с днем рождения. Желаем здоровья, успеха, благополучия и достижения поставленных целей и задач в строительстве комплекса недвижимости в городе Финики, Турции. С уважением, лидерский состав Family Office Incorporated. Күндүтүк саныыр тапталлаах дьүөгэлэрин Хаҥалас улууһун Кытыл Дьураатыгар олорор үлэ бэтэрээнэ, тыа хаһаайыстыбатын туйгуна Кытыл Дьура бочуоттаах олохтооҕо Кытыл Дьура күөрэгэйэ Вера Васильевна Борисованы өрөгөйдөөх үбүлүөйүнэн эҕэрдэлииллэр, бары кэрэни аныыллар. Дьүөгэбит өр сылларга күн иллэҥин билбэккэ ветеринардаан үлэ үөһүгэр сырытта. Оҕо эрдэҕиттэн ырыаны таптаан аргыс оҥоһунна, Верабыт дьиэтэ-уота, тэлгэһэтэ барыта уурбут-туппут курдук, наар сибэккинэн симэнэр. Кэргэнигэр Аркадийга, кыыһыгар Сахаайаҕа, сиэнигэр Славигар истиҥ, кэргэн, амарах ийэ, сайаҕас тапталлаах эбээ аатын сүгэр. Верабытыгар күн сирин үтүөтүн, кэрэтин, сырдыгын барытын утары уунабыт. Дьүөгэбит куруук маннык чэгиэн-чэбдик туруктаах, үөрэ-көтө, эдэр-сэнэх сырыт, Санаабытыҥ сайыннын, толкуйдаабытыҥ табылыннын, нарын ырыаларгынан дьоҥҥун-сэргэҕин үөрдэ сырыт диэн кэрэни кэрэһэлииллэр дьүөгэлэрэ Анна, Рита, Варя, Мотя, Рая, Таня, Вера, Оля, оҕо сааһын доҕотторо Коля, Степа. Любящая жена и все родные поздравляют с юбилеем Василия Никитича Спиридонова. Желаем бодрости духа, крепкого здоровья, жизнь без хлопот, удачи в своем любимом занятии – рыбалке и охоте. Оставайтесь всегда молоды душой. С любовью, родные. Тапталлаах кэргэнигэр, ийэлэригэр, эбэлэригэр Саха Республикатын Российскай Федерация доруобуйатын харыстабылын туйгуна, Кэмпэндээйитээҕи санаторий бэтэрээнэ Христина Николаевна Даниловаҕа үтүө-мааны төрөөбүт күнүнэн ис сүрэхтэн эйэҕэс эҕэрдэлэрин этэллэр. Эн киэҥ холку көҕүскүнэн, көнө көрсүө майгыгынан, биһиги туспутугар күннэтэ кыһамньыгынан дириҥ ытыктабылы, тапталы үөскэтэҕин, олоххо эрэли, кэрэ сырдык санааны саҕаҕын, иллээх-эйэлээх олоҕу араҥаччылыыгын. Киэн туттар холобур оҥостор киһибитигэр кытаанах доруобуйаны, дьоллоох олоҕу, барыбытыгар өссө даҕаны өйөбүл-тирэх буолан, өссө да уһуннук олороргор баҕарабыт. Эн халлааныҥ өрүү ыраас, күнүҥ чэмэлкэй буолуохтун диэн алгыс маанытын аныыллар кэргэнэ, кыргыттара, күтүөтэ, сиэннэрэ. Сиккэр тылга сипсийэбин, Эр-сэмэрбин сурабын, Күүтэр күндү киһибин, Көрдүҥ дуо диэн ыйытабын. Сиккэр тылым сипсийэхтиир, Бэйэбиттэн ыйытахтыыр, Элбэх сири кэрийбитим, Эн киһигин көрбөтөҕүм. Үрүҥ былыт барахсандан Эмиэ сэмэр сурабын Күүтэр күндү киһибин Көрдүҥ дуо диэн ыйытабын Үрүҥ былыт уустаахтыыр Бэйэбиттэн ыйытахтыыр Киэҥ халлааҥҥа көччүйбүтүм Эн киһигин көрбөтөҕүм Түргэн сүүрүк үрэхтэн Эр-сэмэр мин сурабын Күүтэр күндү киһибин Көрдүҥ дуо диэн ыйытабын Долгун үрэх сүрэхтиир Бэйэттэн ыйытахтыыр Уһун сири устубутум Эн киһигин көрбөтөҕүм. Үөһээ Дьааҥы Табалааҕар олорор тапталлаах кэргэнин, ийэлэрин, эбэлэрин Прасковья Ивановна Минякованы 70 сааһын туолбут үбүлүөйдээх күнүнэн истиҥник эҕэрдэлииллэр таптыыр дьоно. Сааскы ньургуһун курдук тулуурдаах, үлэҕэ дьулуурдаах, сырдыкка кэрэҕэ тардыһыылаах олоҕу олорон биһиэхэ, оҕолоргор, сиэннэргэр үтүө холобур буолаҕын. Тапталлаах ийэбит Прасковья Ивановна, мэлдьи күүс-көмө буола сылдьарыҥ, сүбэ-ама биэрэриҥ иһин улахан махтал буолуохтун. Кэлэр кэмиҥ кэрэни эрэ үксэттин, үтүөнү эрэ тосхойдун диэн алгыс маанытын аныыллар кэргэнэ, кыргыттара, уола, кийиитэ уонна сиэннэрэ. Тапталлаах таайдарыгар тумус туттар киһилэригэр Иннокентий Иннокентьевич Местниковка 65 сааһын туолар үтүө-мааны күнүнэн ис сүрэхтэн тахсар сахалыы сайаҕас тылынан уруй улуутун айхал ааттааҕын эҕэрдэ эгэлгэтин аныыллар. Иннокентий Иннокентьевич, эн биэс оҕону үлэһит дьон ыал оҥортоон улаатыннартаатыҥ, чэгиэн-чэбдик буол, бастыҥ санааҥ бархара, соргулаах санааҥ салалла, кэрэ санааҥ кэскиллэнэ, ыра санааҥ туола туруохтун диэн эҕэрдэ эйэҕэһин эгэлгэтин этэллэр Чурапчыттан Дьячковскайдар, Хатастан Обоюковтар, Дьокуускай куораттан Сивцева Любовь Егоровна, Егоровтар, Кульбертиновтар, Сафроновтар, Обоюковтар. Хаҥалас улууһун Үөдэй нэһилиэгин олохтооҕо күн сиригэр саамай күндү, тапталлаах кэргэнин, ийэлэрин, эбэлэрин Наталья Николаевна Филиппованы 65 сааһын туолар үөрүүлээх күнүнэн итиитик-истиҥник эҕэрдэлииллэр, таптал-махтал тылларын этэллэр. Баҕарабыт кытаанах доруобуйаны, сир үрдүгэр баар бары кэрэни, үтүөнү, үгүс үөрүүнү, ситиһиини, уһун дьоллоох олоҕу. Сиэннэриҥ элбии, олоххун киэргэтэ, үйэҕин уһата турдуннар. Таптыыбыт, ахтабыт, сыллыыбыт дииллэр Наталья Николаевнаҕа кэргэнэ, оҕолоро, күтүөттэрэ уонна сиэннэрэ. Күн күбэй ийэлэрин, эбэлэрин, тапталлаах кэргэнин Валентина Иннокентьевна Кривошапкинаны 65 саан туолбут төрөөбүт күнүнэн эҕэрдэлииллэр, истиҥ илдьиттэрин ыыталлар. Баҕарабыт күн сиригэр баар бары үтүөнү, кэрэни, сырдыгы, санаабытыҥ сатанан, толкуйдаабытын тобуллан истин, олоҥхо дойдутугар ойууланар оһуордаах бичиктээх уйгу-быйаҥ тыыннаах уһун, дьоллоох олохтон, иэхситин эҥэрдэһэ, айыыһытыҥ аргыстаһа сырыттын, диэн алгыс баһын сыалыыллар кэргэнэ Максим Кириллович, кыыһа Ньургуйаана, уола Максим, кийиитэ Галина, Армияттан сиэнэ Айылгылаан уонна сиэнэ Алтыйаана. Сотору кэминэн эн биһи көрсөр күммүтүн санабар эйигин өр да өр күүтэбин тапталлааҕым Кэм-кэрдии бытааннык арын кэтэстэххэ уһунун ол эрэн биригэ буоларбытын оҥорон көрөбүн Сааскы күн сандаара тыгара санаатар ыраас мөссүөҥҥүн бу барды көрөбүн О, бу барды көрөбүн Тымныгыны сааспыт солбуйан кэллэҕэ айылҕа муҥтан үөрдэҕэ Таптыыр сэгэриэм Оу, киирэн кэлэн дууһабын ырыанан толордук алыптаах эн истиҥ мичээриҥ олус да кэрэ олус да күндү мин сүрэхпэр сарсыҥҥы күнү эйигинниин Эйигин соқтамын Күһүңҥү уһун түннэри Аран номно Көрүстүм Саас уонна кэрэҕи Дьыл кэмэ эргийэн кэлэрдии Ааһа турар майгылаах Ол эрэнэн биһиги арахсыбат буолуохпут. Тапталбыт имэҥэ Ахтылҕан дьикти алыба Барыта түбүллэн О, күөдьүйэн кэллэҕэ Тымныйгыны Сааспыт солбуйан кэллэҕэ Айылҕа муһуктан үөрдэҕэ Таптыыр сэгэриэм О-о, киирэн кэлэҥҥин дууһабын Ырыанан толордуҥ Алыптаах эн истиҥ мичээриҥ Олус да кэрэ, олус да күндү мин сүрэхпэр сарсыҥҥы күнү эйигинниин Көрсөбүн диэммин, олус үөрэбин Тапталлаахтаах имэҥҥэ ылларан Ахтылҕаныам.